Taruma, la leyenda, ohai David Galeano Olivera ha Delia Olivera. En el corazón de la América del Sur, en el medio del gran monte, vivían una hermosa joven y un valiente muchacho. Ambos pertenecían a la nación guaraní. América ñembygua korasõme, Ka'aguasu mbytetépe, oikova'ekue peteĩ kuñataĩ neporãmbajepéva ha peteĩ karia'y ipy'aguasúva, mokõivéva guarani retãmegua. El nombre de aquel joven era Mitãrusu y ella lo llamaba Taru, en tanto que la muchacha tenía por nombre Uruma y él la llamaba Uma. Taru era muy fuerte y decidido, y Uma preciosa como ninguna, siempre andaba con un hermoso vestido azulado. Upe karia'y herava'ekue Mitãrusu ha upe kuñataĩ ohero chupe Taru. Ha upe kuñataĩ katu herava'ekue Uruma ha upe karia'y ohero chupe Uma. Taru niko imbarete ha ipyapy ha Uma katu porãme ndaijojahái, akóinte omondéva peteĩ ao hovy'asýva. Ellos vivían felices y todos los días iban a un hermoso salto de agua llamado Ytũ, donde se bañaban y luego se dejaban caer de la altura. Eran amigos de los tucanes y de los loros llamados sacuayú, que los acompañaban con sus alegres y estridentes gritos. Sin embargo, sus padres siempre les pidieron andar con cuidado por aquellos lugares, pues cerca vivían unos seres que salieron del camino del bien, conocidos con el nombre de Tecomarã, que podían atraparlos y llevarlos consigo. Ha'ekuéra oiko vy'apavẽme ha akóinte oho jepi hikuái peteĩ ysororo iporãrasávape hérava Ytũ, ha upépe ojahu ha upéi ojepoi yvatégui. Oñemoangirũ hikuái tukã ha sakuajukuérare, umívango hetia'e ha ijayvueterei. Jepémo upéicha, ituvakuéra akóinte ojerurémi chupekuéra oñeñangareko hag̃ua umi tenda rupi oguata jave, oikógui umi rupi umi tekove opiava'ekue hapégui ha ojeheróva tekomarã, ikatúva ipopa'ã hesekuéra ha oguerokañy mokõivépe. En más de una ocasión, Taru y Uma tuvieron que correr despavoridos, acompañados por el vuelo alborotado de los tucanes y loros, para escapar de esos malos individuos. Tenían la costumbre de ir hasta una lomada próxima al arroyo donde los tecomarã no podían llegar. En muchas ocasiones Taru se quedaba a desafiarlos y después correr. Heta jey Taru ha Uma oñani ipyramóvaicha, omoirũ chupekuéra iveve ayvuetépe umi tukã ha sakuaju, okañyete peve umi tekoveñañágui. Péicha jave ohómiva'erã hikuái peteĩ yvykandu peve namombyrýiva upe ysyrýgui, ha umi tekomarã ndaikatuihápe og̃uahẽ. Heta jey Taru opytámi omoñarõ oipy'ara'ã chupekuéra ha upéi oñani jey. Un día, Taru y Uma fueron sorprendidos en el salto por los tecomarã y ya sin posibilidades de escapar, ambos cayeron por el salto más alto y murieron a causa de los golpes. Las aguas del Ytũ acercaron ambos cuerpos a la costa y cuentan que los duendes de los tucanes y loros llevaron los cuerpos a enterrarlos juntos en la lomada y que tiempo después en ese lugar creció un árbol de madera dura y de flores azuladas que recibió el nombre de Taruma. Peteĩ ára Taru ha Uma oĩ aja ysororópe og̃uahẽ sapy'a chupekuéra umi tekomarã ha ndoikuaavéigui mba'épa ojapóta hikuái mokõivéva ojepoi pe ysororo yvatevehágui ha ho'avaígui omano hikuái. Ytũ ogueraha mokõivévape y rembe'y peve. Ha oñemombe'u upe jave tukã ha sakuaju jaryimimi ojehechaukahague ha oguerahahague hetekuemimi yvykandu peve ha upépe oñotỹ mokõivévape oñondive ha jeko ohasa rire aramimi upépe okakuaa peteĩ yvyra hatãva ha ipoty hovýva oñembohérava'ekue taruma. Cuentan que el árbol es tarú y que cuando alcanza su plenitud suele florecer y que esa flor es umá, que posee como siempre un hermoso color azulado liláceo. Hasta hoy los tucanes y los loros llamados sacuayú descienden en los tarumá para comer sus frutos y seguir jugando con sus dos queridos amigos. Cabe destacar que los tarumá acostumbran crecer en las lomadas próximas a los cursos de agua. Su madera es usada para la construcción de las viviendas y también como leña. Por otra parte, paraguayos e indígenas consumen sus frutos y sus hojas hervidas curan los granos producidos por las picaduras de insectos. Además, es aconsejado para tratar los dolores de garganta y musculares, la presión alta y también es diurético, entre otros. Existen otras variedades de tarumá cuyas flores y frutos tienen otros colores. Oje'e upe yvyra ha'eha taru ha jeko okakuaapávo ipotyha ha upéva ha'eha uma, isa'y hovy asýva jepiveguáicha. Ko'ág̃a peve tukã ha sakuaju oguejy jepi taruma rakãre ho'u hag̃ua hi'a ha oñembosarái hag̃ua mokõive iñangirũ ohayhuetéva ndive. Iporã jaikuaa taruma okakuaaha jepi umi yvykandumimíme namombyrýiva ysyrýgui. Upe yvyra niko ojepuru jepi oñemopu'ã hag̃ua tapỹi ha óga ha avei jepe'arã. Upéicha avei ñane retãygua ha ñande ypykuéra ho'u jepi hi'a ha hogue oñembopupupyréva, ojepuru oñemonguera hag̃ua opaichagua ai. Upéicha avei ojepuru ahy'orasy ha tajyguerasýpe, tuvy jupi ha monguarurã, hetave mba'e apytépe. Oĩ avei ambue taruma ipotysa'y ha hi'asa'y ambuéva. No olvidemos que la ciudad de Asunción, asentada sobre siete lomas, tiene una que lleva el nombre de Loma Tarumá, República de Colombia y Caballero. Por otra parte, en la ciudad de Luque existe una compañía de nombre Tarumandy y que además existen numerosas ciudades y barrios que llevan el nombre Tarumá en Paraguay, Argentina, Brasil, Bolivia y Uruguay. Existen cerca de 200 variedades de tarumá. Ani ñanderesarái táva Paraguay oguapyha pokõi yvykandu ári, peteĩva héra Loma Tarumá, República de Colombia ha Caballero. Upéicha avei táva Luque-pe oĩ peteĩ táva pehẽ hérava Tarumandy ha avei oĩha heta táva ha jeikoha hérava Taruma, Paraguay, Argentina, Brasil, Bolivia ha Uruguay retãme. Oĩ amo mokõisa taruma rupi, ojoavýva ipoty, hi'a ha hoguépe.